Your style, your smile, your face mentality. Lord, have mercy on me. I was blind, now I can see what a king's supposed to be. The Lavender FM, your only true African youth station purposely made for youth empowerment. Vha zwi ḓivha uri ya vhe ya rwa hafu u bva kha iri ya vhurathi, murumbo wo tambela tshanḓa murahu khudza ipfi vha na TB, the coolest guy in town. Fhedziha a thi ndoṱhe, ndi na Rolex. Ya ndi muhashi mubveledzi hanefha kha Lavender FM. Sa izwi ni tshi zwi ḓivha uri ḽavhuṋa tshiṅwe tsha vha tsha to rali, ri vha ri si roṱhe nḓuni dza khashu. Zwino ṋamusi ro kandiwa nga munna ane a vha uri u khou kwama lushaka, munna ane a khou ita zwithu zwi mangadzaho nga maanḓa. Ane zwa zwino u to zwi vhea zwavhuḓi kha ndi ri ndi na tshifhiwa. Mafhungo manzhi vha ḓo a pfha zwezwi interview yo fhiritshela, ndi tshi khou ḓi ri tshifhiwa pfani no ṱanganedzwa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa, ndi khou livhuwa nga maanḓa, ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda fhiwa tshone. Zwinzhisa nga maanḓa ndi sa hangwi u livhuwa muhashi wa mbekanyamishumo inoni khathihi na vhathetshelesi vha Lavender FM vhane vha nga ḓi wana vho ḓifha tshifhinga uri vha ḓi wana vha khou thetshelesa heyi mbekanyamishumo ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Hafhu ndi sa hangwi u livhuwa na mubveledzi wa mbekanyamishumo inoni nga hafhanoni murahu mutshinini. Ndi zwone nga maanḓa ri khou pfa o ri ta vhathu mani. Zwa zwino iyi interview ya fhiritshela ṅwana wa mukalaha kha ḓi pfhi a hayani. Fhedzi nda ḓo ri ndi tshi thoma ndi thome ngo to nyanga u to ḓivhesesa uri na tshifhiwa David Masikwa ndi nnyi, kana ri vha ri khou amba nga muthu ḓe? Zwavhuḓi vhuḓi u tshi khou to amba u tshi nga to fhindula uri zwavhuḓi tshifhiwa Masikwa David ndi nnyi, kana ri khou amba nga nnyi? Ri khou amba nga muthu ane a vha uri u tshe muswa, muṱhannga muṱuku nga maanḓa, muṱhannga ane a vha uri u na miṅwaha ya 22. Ndi muthu ane a vha uri u a ḓi dzhenela kereke, kha zwa tshikolo ndo ya tshikoloni ndo dzhena. Nga ṅwaha wanga wa 2015 ndo vha ndi khou fhedza pfunzo dzanga dza maṱiriki, nda ḓi wana ndi tshi khou dzhena tshikoloni kana kha yunivesithi ine ya pfhi University of Johannesburg. Haningei nda swika nda fhedza, nda dzhena ubva 2016 u swika 2018 nda vha ndo fhedza diploma yanga 3 years, then nda ḓi graduate nda isa phanḓa. Maholo ndo vha ndi tshi khou isa phanḓa na pfunzo dzanga, then kha hoyu ṅwaha futhi ndi khou graduate lwa vhuvhili, then ndi khou isa phanḓa hafhu futhi na pfunzo dzanga hafhu futhi, lune zwa khou tamba uri na ṅwakani ndi khou ḓi graduate. So tshifhiwa ndi muthu ane a vha uri tshe muṱuku badi, miṅwaha yanga ndi ya 22 sa zwine nda ambisa zwone. Ndo vha muthu ane a vha uri ndi tanzhe kha vhabebi vhanga, ndo bebiwa haningei nga 1997. Ndi nga tori ndi hezwo ngo pfufhifhadza u ya nga tshifhiwa Masikwa David. Ya ndi zwavhuḓi nga maanḓa u vhona musiwana wa miṅwaha miṱuku ngo rali, muthu wa 97 a vha tshi khou amba uri ono graduate, ndi uri u khou ṱoḓa u graduate lwa vhuvhili na lwa vhuraru. Ndi tshi khou ḓi ri kha vhaswa haningei nnḓa kha ivhe khaedu vhukuma, kha vheiwe uri tshikolo tshi a dzheniwa ende tshikolo a tshi ṅaliwi. Fhedzi ri khou fhirela phanḓa kha mbudziso ya vhuvhili, tshifhiwa ṱani uri vhudza zwinzhi nga itshi tshiimiswa tshaṋu tshine tsha pfhi Ri Na Ndavha Projects, uri tsho ḓisendeka kha zwifhio nga u tou pfufhifhadza? Tshiimiswa hetshinoni tshine tsha vha tsha Ri Na Ndavha, tshine nda nga to amba uri ro tshi tumbula kana tshi tumbulwa nga honoyo muthu ane a khou ḓi amba hanefha ane a pfhi Tshifhiwa. Tshiimiswa tshi rori ndi tshi tumbula, ndo tshi tumbula nga ṅwaha wa 2016 ndi tshi khou ita ṅwaha wanga wa thoma haningei University of Johannesburg. Ndo tshi tumbula ndi haningei, ndo sedza nda ri ndi tshi sedza nda vhona hu na zwithu zwinzhi zwine zwa vhori zwo vha zwi tshi mbiledzisa badi kana zwi tshi mpfisa vhuṱungu, ngori he nda vha ndi tshi dzula hone musi ndi tsha tshikoloni ndi fhethu hune ndo vha ndi tshi fhira nga hafha hune ha vha na vhana vha dzi pfhi street kids. So muhumbuloni wanga ha ḓa vha mbudziso yo uri na avha vhathu zwavhuḓi vhuḓi uri vha ḓi wane vho fhela afha thaidzo yo vha gai? Nda ri ndi tshi sedza nda vhona uri no man, thaidzo i khou bva midzini. Midzini ndi khou amba mahayani kana vhubvo hune vha bva hone, ngori u tshi sedza havhaḽa vhathu ndi vhathu vhane a vha nga lutshela ngei, vho ḓi tou uri vho to u ṱuwa vha ya Joburg kana vha ya haningei mashangoni kana dzi ḓoroboni uri vha kone u wana u ḽa, vha kone u phanda. So tshiimiswa tsha Ri Na Ndavha ndi tshiimiswa tshine tsha vhori na dzina vha tshi to ḽi pfha tshi pfhi Ri Na Ndavha, Ri Na Ndavha nga maanḓa, ngori ndi tshiimiswa tshine tsho ḓisendeka nga maanḓa kha u thusa vhathu u bva kha vho muṱuku khireshe u swika kha vhathu vhane vha nga ri vha khou ya kha pfunzo dza nṱha dza yunivesithi. Ndi tshiimiswa tshine khatsho tsho fomiwa nga vhathu vhane vha vhori ndi matshudeni nga maanḓa, ho ḓalesa matshudeni a yunivesithi. Ndi tshiimiswa tshine tshi thusa nga nḓila nnzhi dzo fhambananaho, tshi thusa dzi primary, tshi thusa dzi creche, tshi thusa dzi orphanage home nga zwithu zwinzhi zwo fhambanaho, mafhungo a zwiḽiwa, mafhungo a zwiambaro, mafhungo a dzi u gaidana kha mafhungo a kutshilele kha sia ḽa zwa muya na zwa ṋama. Ri thusa na dzi sekondari ngo u thusa matshudeni ri tshi vha apuḽayela, ri thusa vhasidzana ngo vha ṋea dziphedze ine heinoni ya dziphedze ndi project ine ri ita ṅwaha muṅwe na muṅwe kana kha ṅwedzi muṅwe na muṅwe kana kha kotara muṅwe na muṅwe, zwi tshi khou vhona uri masheleni ane ra vha nao o ima nga nḓila ḓe, ngori ndi tshiimiswa tshine a tshi lambedziwi, ri ḓi lambedza. Ende sa zwe nda thusa zwone ndi tshiimiswa tshine khatsho ho ḓala matshudeni nga maanḓa. Ya namba mafhungo nga maanḓa mani Tshifhiwe. Ende kha mafhungo aṋu zwe nda to gavha nga maanḓa ndi zwa uri nga ngoho vho ni na ndavha nahone ani khethi ṅwenu kha uri ni thusa ubva kha vho muṱuku, vhakegulu u swikelela na kha vhana vha dzi yunivesithi, zwi sumbedza u vha na ndavha nga maanḓa hezwo zwithu. Fhedziha ḓa ni to mbudza hafhanoni itshi tshiimiswa tsha vhewe vhewe sa vhatumbuli kana sa vharangaphanḓa ni nga swika hune ni nga amba uri tsho swikelela ṱhoḓea kana tsho fusha miloro ya vhewe? U tshi nga fhindula mbudziso ya uri itshi tshiimiswa tshi khou kona u fushana ṱhoḓea kana tshi khou kona u thusana nga nḓila ine nṋe ra khou ṱoḓa ngayo, kana tshi a kona u fushana zwine riṋe ra khou ṱoḓisa zwone, u nga tshi zwi amba u nga amba uri ee tshi khou fusha. Ndo sedza uri ndi tshiimiswa tshine tsha vha uri khatsho a tshi na vhalambedzi, riṋe vhane ri ḓi lambedza. Ende ri tshi khou ḓi lambedza sa zwe nda ambisa zwone uri ho ḓala vhana vha tshikolo matshudeni a dzi yunivesithi, ri ḓi lambedza kha tshelede ine ra vha ro fhiwa mahayani yo khera, kha tshelede ine ra vha ro fhiwa mahayani upfhi ri renga zwiḽiwa ri kone u phusha ṱhamusi kana ṅwedzi wonoyo kha uri ri ḓi wane ri tshi khou kona u ḽa na u nwa fhaḽa na fhaḽa. Zwino ndi pfha uri nga tshelede ṱhukhuṱhukhu ine ra kona ine ra i kuvhanganya ri a kona u thusa nga nḓila ine ra vha ri khou ṱoḓa ngayo, naho hu si tou uri hu na zwiṅwe zwine zwa ḓi ri balela hanefha, ngori vha wana uri tshiṅwe tshifhinga nṋe ndo rali vha wana muṅwe ṅwedzi thi ngo to fhiwa tshelede yo imaho ngauri kha vhanga vhabebi vhanga, ngori ṱhamusi vha ḓi shaya fhaḽa na fhaḽa, zwa ita uri kha donation ine nda tea u i bvisa yone nga ṅwedzi ine khayo ya ṱhukhusa ndi 30 rand, vha wana ndi tshi khou balelwa u bvisa iḽa donation. Zwino ndi pfha uri riṋe ri khou kona u swikelela zwine ra vha ro ḓifhimela zwone kha ṅwedzi kana kha ṅwaha kana kha kotara, fhedzi hai tshiṅwe tshifhinga ri a vha na challenge ngori vha wana uri a ri na ndambedzo, ri ḓi lambedza. Ende sa vhana vha tshikolo ri na ṱhoḓea nnzhi musi ri dzi yunivesithi ri zwikoloni, lune vha wana uri tshelede i khou shumesa, ra balelwa ḓi wana ri khou ḓi donatela riṋe vhaṋe uri ri kone u isa ṱhoḓea dzine ra kona u isa dzone kha tshitshavha. Ya ndi khou fa ḽifhungo ḽa vhuḓi nga maanḓa arali ni khou amba uri tsho no swikelela hune tsha fusha ṱhoḓea, naho ni kha ḓivha na dzi challenge hanefhaḽa kha musi dza ndambedzo na mini, fhedzi ndi tenda no fhulufhela uri ḽiṅwe ḓuvha miloro yavho i ḓo wedza nahone ndambedzo dzi ḓo ḓa nga vhuḓalo, ya dzi ḓo ḓa nga vhuḓalo. Fhedzi ai David kana Tshifhiwa ḓa to mbudza hafhanoni ri na ndavha project ri to sedza ngo angaredza i ngavha yo no thusa vhathu vhangana kana zwiimiswa zwingana? Ri na ndavha yo no thusa fhethu nnzhi nga maanḓa, ri na ndavha yo no thusa fhethu nnzhi nga maanḓa, ri na ndavha yo no ḓi wana i tshi khou dalela mahoḽa kha ṅwaha wa 2019, ri ḓi wana ri tshi khou ya kha iṅwe orphanage home ine ya pfhi Mangumane orphanage home, ndi iṅwe ya dzi orphanage ine ya vha uri ro ya khayo ra isa zwiḽiwa, migayo, dzi raisi, zwiḽiwa zwo ya ngo fhambanana, ra isa dzi phedze, ra isa zwiambaro, ro isa zwithu zwinzhi zwo fhambanaho, ra isa na pfunzo, ngori u thusa a si mafhungo o tou fha muthu tshithu tshine tsha vhonala nga maṱo, na pfunzo yeneyi yo tou dzula na muthu fhasi vha ḓi wana vha tshi khou amba zwiḽa na zwiḽa malugana na kutshilele kune muthu a tea u tshilisa zwone kana na nḓila ine muthu a tea u sedza kha uri a bveledze miloro yawe, i vha i thuso ine ya vha uri ndi ya ndeme nga maanḓa, ngori pfunzo ndi ifa ende pfunzo ndi tshiṱangu, pfunzo a i sinyi, lune a si mafhungo uri thusa vhathu fhedzi nga zwiḽiwa na zwiambaro, na pfunzo ri a isa tshitshavhani. Ro ḓi wana ri tshi khou kha ṅwaha wa mahoḽa ro ḓi wana ri tshi khou phakhela dziphedze vhasidzana kha sekondari dziṅwe dzine dza bva kha sekhetha vhumbedzi, sekondari dza hone dzo fhela ndi 10, mara riṋe ro vha ri tshi khou kona u thusa dza 7 kha dza 10, hune ro vha ri tshi khou kona u fha vhasidzana kha sekondari nthihi vha 15 phedze ṅwedzi muṅwe na muṅwe. Zwino ndi zwithu zwine nda pfha uri ro kona u zwi swikelela kha ṅwaha hounoni wa mahoḽa. Hu na zwinzhi zwine ro no ḓi zwi ita miṅwahani yo fhelaho, ri a thusa dzi individual u ḓi rengela u vha rengela dzi uniform. Kha uno ṅwaha hu na vhaṅwe vhana vhane ro vha rengela uniform yoṱhe yo fhelelaho ya tshikolo. So ndi pfha uri ri khou thusa nga maanḓa ende ro no thusa fhethu hunzhi ho fhambananaho, ngori ri a thusa na matshudeni. Matshudeni ri a mathusa u bva tsha tshiimiswa tsha renda vha tshi vhona nga 2016. Matshudeni ro no thusa nga dzi career guidance, ngo vha apuḽayela dzi yunivesithi ngo fhambanana. Tshifhiwa, ndo pfa ni tshi khou amba mafhungo manzhi avhuḓi nga maanḓa, ni tshi khou amba u dalela dzi orphanage nnzhi, u vha fha zwiḽiwa, u vha fha zwiambaro, u vha eletshedza ri tshi ḓa na kha mafhungo a pfunzo. Hone ini ni tshi nga to u dodombedza sa tshiimiswa, no no swikela hune na tama u swika hone na, kana no no swika hune na khou pfa ni khou nyanga u swika hone sa tshiimiswa? Sa tshiimiswa nṋe ndi pfha uri a ri thu swikela hune ra khou tama u swika hone, ngori ri na mihumbulo mihulwane kana ri na tshipikwa tshihulwane tsha ngori muthu muṅwe na muṅwe a kone u bveledza miḽoro yawe, muthu muṅwe na muṅwe a kone u swikela zwine a tama u swikela zwone. Zwino ri tshi sedza ri khou vhona uri kha community dzashu, ngori upfhi charity begins home, kha community dzashu hu na vhathu vhanzhi vhanyene ri khou pfha uri a vha thu kona u swikela miḽoro yawe. So na riṋe ri vhala ri tshi sedza ra vhona uri a ri thu swikelela, ngori muhumbulo washu kana muḽoro washu ndi muhulwane. Ndi mafhungo avhuḓi nga maanḓa hayo Tshifhiwa, u to ḓi wana u khou thusa muṅwe ngau sa muswa uri a bveledze muḽoro wawe. Ndi zwone uri charity begins at home, ende ndi a fulufhela uri na tshiimiswa tsha vheiwe ni ḓivha na muḽoro na bono kana na vision, zwiḽa zwine ra zwi vhidza uri ndi vision kana mission. Ni nga tama lushaka lwoṱhe lwa Vhavenḓa lu tshi nga ni thusa nga nḓila ḓe uri ni swikelele bono ḽa vheiwe sa tshiimiswa? Riṋe tshine ra tama u thusiwa ngatsho, ri tama u thusiwa nga mafhungo a ndambedzo. Ndambedzo i nga ḓivha i ndambedzo ya mafhungo a masheleni, i nga vha i ndambedzo ya mafhungo a zwiḽiwa, i nga vha ndambedzo ya mafhungo a rengela riṋe dzi phedze, i nga vha ndambedzo ya tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha vhona uri tsho fanela ngori tshi fhiwe muṅwe muthu ane a shaya. I nga vha i pfunzo, nayo ri a i tama uri vha ri lambedze nga pfunzo, uri vha ri guide uri musi ri tshi ita hezwi ri tea u ita hezwi, musi ri tshi ita hezwi ri tea u ita hezwi. Zwino ndambedzo ri khou i ṱoḓa nga maanḓa ngori tshiimiswa tshashu a tshi na vhalambedzi. Zwino kha tshitshavha ri khou ri ri khou humbela thuso. Ri tshi khou ḓivha ro ḽi fara nga yeneyo nḓila iyi, ni ḓo wana uri vhunzhi ha vhaswa vha no nga riṋe zwezwi vha tshi khou tshila vha vha bveledza miḽoro yavho, vha vha thoma u shuma, vha thoma zwavho vha vha na tshelede iyi, a vha tsha ṱhogomela vhaṅwe kana a vha tsha eletshedza vhaṅwe uri vha kone u bveledza miḽoro yavho. Ni ḓo wana uri hanefha kha dzi social network, social media vha vha khou itela zwine zwa pfhi ndi u flexa, u sumbedza vhaṅwe uri ri khou ḓiitela, ri na tshelede, na ri tsha pfha nga vhini. Ini kana vheiwe sa lushaka ni nga eletshedza mini vhaswa kha nḓila ya uri vha pfe vha tshi swela u thusa lushaka, zwi sina ndavha uri vha khou thusa lushaka vha sa khou wana malamba kana vha sa khou vhuyelwa nga tshithu? Ni nga ri mini kha vhaswa? Kha vhaswa zwine nda nga eletshedza kha malugana na u ṋea hune ha vha uri a huna malamba, nṋe ndi nga to amba uri zwi vha zwa ndeme uri ni kone u ḓivha uri zwine na vha nazwo na ini no ḓi tou zwi fhiwa kana no tou thusiwa nga muṅwe muthu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi zwi amba ḽi ri mashudu a muṋei a fhira muṋeiwa. Muṅwe munna futhi a tshi amba a ri munna ane a vha uri ndi ṅame nga maanḓa ndi munna ane a ṋea. Uyo munna ndi tshi zwi sedza nda vhona uri u khou amba mini, u khou amba ngoho, ngori arali ni muthu ane na ṋea nga maanḓa ni dovha na wana nga maanḓa, ni muthu ane na fa nga maanḓa ni dovha na wana nga maanḓa, ngori mashudu a muṋei a fhira muṋeiwa. Zwino zwi vha zwa ndeme uri ni tshi khou ḓiwana ni tshi khou tshila sa muthu ni kone u thusa vhaṅwe vhathu, ni sa lavheleli uri ni ḓo wana malamba o imaho ngauri, ngori sa ri na ndavha yo ralo ndi tshiimiswa tshine tsha vha uri khatsho a ri na malamba, a ri wani profit, a huna hune ra wana hone tshelede. Tshashu riṋe ri shuma u tou ṋea, ende ri tshi khou ṋea ri tshi khou bva kha zwiṱukuṱuku zwine ra vha ro wana zwone. Zwino ndi zwa ndeme uri muthu a tshi khou tshila a ḓi wana a tshi khou thusa vhaṅwe vhathu nga nḓila ine a nga vha thusa ngayo. U nga vha thusa nga zwithu zwine zwa vhonala nga maṱo, kana u vha thusa nga zwithu zwa tshimuya, u vha thusa nga mafhungo a pfunzo, ngori na pfunzo ndi ya ndeme. A vha tea u fha muthu khovhe, vha tea u funḓedza muthu u rea khovhe, u itela uri na matshelo arali vhone vha si tsha kona u rea khovhe, hoyo muthu vho mu gudisa u ya ḓi dovha a vhuya futhi matshelo a ri khovhe khedzo dziḽa dze vha gudisa uri ndi tshi rea ndi rea nga nḓila ḓe. Ndi zwa ndeme uri ri ḓi wane ri tshi khou thusa vhathu vhane ra nga vha thusa. Ndi zwone hezwo, mashudu a muṋei a fhira a muṋeiwa. Honeha sa vhaswa kana lushakai lwa Afrika Tshipembe nga u tou angaredza, musi vha tshi ṱoḓa u ni thusa kana u lambedza, vha nga ni kwama hani? Zwino kha vhathu vhane vha nga vha vha tshi khou pfhi vha khou nyanga u ri lambedza, vha nga ri lambedza nga nḓila nnzhi dzo fhambananaho, kana vha nga ri lambedza nga nḓila dzo fhambananaho zwine nda ambisa zwone haningei nṱha. Honeha uri vha ri kwame kha vhathu vhane vha khou nyanga u ri lambedza, uri vha ri kwame, vha nga ri kwama kha number phone dzi yaho nga u fhambanana. Dzo thoma ndi ḓo vha ṋea number phone dzanga ane nda khou amba fhano, dzine dza vhori ndi dzi tevhelaho, ndi 076 85 29 339. Ndi ḓo dzi dovholola, 076 85 29 339. Kana vha ri kwama kha nambara dzi tevhelaho dza muṅwe wa mushumisani na riṋe kana muṅwe wa memba ane a pfhi Masindi Mulaedza, dzine dza vha 076 266 7892, 076 266 7892. Kana vha ḓi ri wana kha siaṱari ḽa page ine vha nga ḓi to ya vha tshi dzhena hanefhaḽa vha ri ri na Ndavha Project, vha ḓo ri wana. Na kha Twitter ri na Ndavha Project i hone, na kha Instagram ri na Ndavha Project. So nṋe ndi khou ri kha vhathu vhoṱhe, kha ivhe khaedu kha riṋe roṱhe uri musi ri kha community ri khou tou ḓisa tshanduko, ngori tshanduko i thoma na riṋe. Ende muṅwe muthu uri a ḓi wana a tshi khou kona u swikelela zwine a tama u swikelela zwone, ri tea u vha ri mu thusa nga nḓila nnzhi dzo fhambananaho. Ndi khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshe nda fhiwa tshone, tshine khatsho ndo no ḓi fhirisa nyana, mara ndi khou pfha uri ndi khou livhuwa nga maanḓa muhashi, mubveledzi na vhathetshelesi vha mbekanyamushumo ya Lavenda FM. Ndi khou pfha uri ndi khou livhuwa nga maanḓa, kha ri ita tshanduko tshitshavhani. Ndaa. Khezo ri khou livhuwa nga maanḓa. A ri tikane sa tshitshavha tshoṱhe tsha Afrika Tshipembe, sa community, ri ḓi wane ri khou tikana, ngori Tshivenḓa tshi ḓi tou zwi amba zwavhuḓi uri muṅwe muthihi a u ṱusi mathuthu. Masikhwa Tshifhiwa, ri khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshaṋu thiri khathihi na tshiimiswa ri na Ndavha Project yo vha i khou ḓivha Lavenda FM ya only true African youth station purposely made for youth empowerment. Brother, tell me, brother, what to do. I know you got to get your hustle on, so I pray and I understand the game sometimes, and I love you strong, but what you gonna do? Come here, yeah. See the work ain't on it, but it pay the bills, ain't it? You come here. God, I can't stand life without you. Listen, now me and baby got this situation. Yeah, hold on. Brothers got this complex occupation. It ain't that he don't have education, 'cause I was right there at his graduation. Yeah. I ain't saying that this life don't work, but it's me and baby that he hurt. Come on, Chris Dave. Because I tell him right, he thinks I'm wrong, but I love him strong. I love him, 'cause he gave me life that I came to live, gave me the soul that I came to give. Pressure's on me, but the seed is grown. I can't make it on my own. You see, summer came around and the flower bloomed. Then you came the sun, I became the moon. Precious gifts that we won't receive. But could this be made believe? Oh. Give me some highs. Bye-bye. Don't worry, baby. I know there's confusion, but the God's gonna see me through this. Peace after it.